Mjani. Mjani banzinyana lo mbuzo wakho kodwa intoni nenzima phona lo. Mandiqhube wena mjani. Kuthe nje ndiyacinga intoba bezinyangana nje ezisithandathu 6 months isixhenxe mjana. Lo mntwana etshatile lo bongiwe ke. Ewe. Sezele utheke nje ekuduba nje ukuba nomntwana. Mjani wagula mjana. Wagula lume. Ndithi abantu balamzi bebequqa bebuyelela. Ugula intoni na malume? Ugula intoni caqawe? Wagula umuntu waphela. Intoni malume? Into yokuba hayi ngoku sekuzawuhlanjwa nezandla ngoku mjana. Hayibo. Usana ke njengoba kusenzeka yonke loo nto mjana. Bendibandisabuza. Luhoye walapha kulomzi. Hey, kulosandile. Wabhitya noba undondela fundi ndiqonde ukuba unayo nendawana ezisolayo. Uzisola njani? Wavela ke mjana amarhe ukuba le ntwana usandile inenyonga mjana, inenunu. Ile nto utyebi bayo uvele ngolu hlobo. Waphinda ke mjana kwavela namarhe ukuba le ntwana ibithwele ngubongiwe. Uthini malume? Ukungcola okungaka? Sibolekeni indlebe kaloku mawethu. Nasi siqwengana sebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu, sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Balilona elithi Imbewu Yam Lonwabele. Khawutsho ke kubona. Mjana. Xa usithe bethwele ngaye uthetha mhlawumbe uthini? Ingathi uthetha ngento edlulileyo nje mama. Undincina ngemibuzo. Ingaba usaphila ubongiwe? Ndimamele ngolu hlobo uthina mjana ngemibuzo. Ndithini na? Ngixelelwe kuwena. Ndithini na malume? Uphinde undiqatya kancinci phaa kwela qabaza mjana. Ingathi lindiqhuba kakuhle impela. Nantso mtshana. Nantso malume. Xoxa. Xa ndinaba nebali. Ewe lume. Ndithetha nawe nje ubongiwe sewalishiya eli. Uthini na? Ndithetha mtshana ngeminyaka emithathu edlulileyo. Waba ke uyalishiya uba undondela ke waqonda into yokuba kuba umzukulwane bengazalani nakulamzi. Yaye nonina wayethwalwa kuba kuqunywa ihlazo. Waba ke uyambuyisela ngolo hlobo. Kodwa ke mjana ndingakusa senze isivumelwano, ndingakusa kwabo sokuhlawula ityala. Kuzafuneka emveni koko ke mtshana sizama indlela yokuba uyowubeka ilitye noko. Kuninzi okwenzekileyo malume ngexesha ndingekho. Lonina umntwana. Loo nto ke mtshana iyawubangela into yokuba kwazi nawe ukuba nelungelo elipheleleyo lokuba lo mntwana umbize ukuba ngumntwana. Kunjalo malume. Umbize nangesiduko sakhe. Usandile yena malume. Ndiza kumbuyela ngolo hlobo kwemtshana. Ndiyaxolisa uba usisa kumbuyela malume. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho ungasifumana kumakhasi zonxibelelwano apho khangela iPowerhouse SA. Kulapho unokushiyela khona umyalezo. Kodwa sithi okwangoku kuwe nakuwe enkosi ngendlebe.